Arimutaw man ini dinhi aton dapit. Tikang iba nga mga lugar, amo gihapon an ngadtoan nga pagtaga-ASF. ASF, ha, diri ASG, Abu Sayyaf Group. ASF, African Swine Fever. Ano ngani kuno ini, Kuy Rindo, nga pagtaga-African Swine Fever? Actually, it mga sintoma ini, para ka makasabot, ano, may mga baboy dida. Inin hataas it ihranat it baboy. Nagaantos hin, ito ba nga, kuan gud, kumbaga ha tawo pa, hinkakadal, kataas it hiranat. Katapos, maluya it iya lawas ngan kinukuri an pagtindog, pagtukdaw. Amo ito pangilal-an. Katapos, pasensya ta hin ingod to, ha, pero nagsisinuka. Katapos, nagkakaada an diarrhea. Katapos, it iya panit, labi na iton palibot it mata, ngan iton iya may simod, may-ada dida baga mapula-pula, mapula-pula, di ngani baga mga blue, bluish, no, nga kolor. Katapos giniinubo it baboy, ngan kinukuri an pagginhawa. Kon burod it im anay, isos, napupunitan iton. Oo. Makuri gud, ano. So, pakiana it iba, ano man kuno, kuya, inin diri ba kuno delikado tawo? Well, it mga kamag-araman nasiring nga di gad ini nadadara hin disease or sakit nga it tawo. Oo, waray iton problema. Pero ha iba nga mga lugar, makaradlok kay paro pa lang litan didto Africa, diin didto ini mga endemic, ano. Grabe didto kon nakakaigo ini. Kay tagpira iton ka, sus, tagpira kayukot nga baboy it naapektuhan. Ngan diri ini basta-basta nawawara. Kay it virus man ini. Na-survive ini hira, nailob ini hira, tagpira gud ka bulan. Labi na kon aada hin presko nga karne. It iba ngani aada it mga processed pork products, o, para it naniningod to dida. Mahilig magpanimalit it mga delata. Kitaa niyo kon diin it surok hito nga delata nga karne. Kay bangin tikang didto hin mga lugar nga aadto nagtitikang or damo iton pagtaga-African swine fever. Kay na-survive ini hira, ini nga klase hin virus, dida hin mga processed pork products, labi na sigon ta mga longganisa, di ba? Mga, ano pa ito? Mga it hotdog, kuan ba ito? Tikang gihap ito, di ba, ha, kuan? Gin-process nga pork products. Basta mga processed pork products, may-ada ito. Kun, ha, kun an gintikangan, may-ada African swine fever. Pero diri nga tanan processed pork products may-ada. Again, depende hit gintikangan nga surok. Ngan delikado ito matapon o makatapon nga dit im baboy ha iyo nga haw lugar. It pinaka, kuan gud ini, pinaka-common nga paagi hiton pagtatapon, pinaagi la gid pagtubong hit mga baboy hin diri linuto nga mga sobra ba at singsing pwera namamati, ano, mga sagmaw, sugad hito. Amo ito problema. Labi na it mga sagmaw nga infected it virus. Okay la it sagmaw nga diri infected hiton virus. Pero kon infected hiton virus, agid daw. Kay delikado iton matapnan. Now, pakiana, may-ada kuno hiton, kuya, bakuna? Or may-ada ba tambal, labot bakuna, may tambal ba hito nga pagtaga-African swine fever? Waray hiton bakuna aton pakabaro, waray hiton bakuna. Ngan waray hiton tambal nga sakit. Grabe ni kay 100%, karog sigon, suro-siguro gud, patay iton infected nga baboy. Mamay ka. Kadelikado. It hinungdan lagi hito, no, nga klase hin sakit, ining African swine fever. Kuan man gud iya, matapon hin duro, contagious ini hiya nga hemorrhagic viral disease. Ada ini hiton mga ihalas nga mga baboy, ngan pati it mga hinigtan, tinangkal nga baboy, nga naigo ngani it imo kababoyan dida, lugi gud it im negosyo kon amo it imo iton negosyo. It rason ini, dida han sinisiring nga DNA virus, no? Han Asfar, di ko nakaluwas ini, kay baga scientific it kakuan ini. Asfarviridae family. Oo. Nga amo it nagpapakaapekto hiton mga, kuan, mga baboy. Na kon pananglitan, may-ada kamo dida mga hayop, or pananglitan iton ayam. Ano man kuno, kuya, matatapnan kuno it kuan ini, mga hayop ta, mga misay, ayam. Well, siring hiton kanan pag-aram han US Department of Agriculture, iton African swine fever, sakit ini ha mga baboy la. Oo. Kon sugad, diri ini hulga ngada it iba nga mga sinisiring non-swine pets o iba nga livestock. Therefore, safe it mga baka, safe it mga, ano ini, mga manok, safe it im kaayaman dida. Ginaw, labi na kun an im ayam nga im gud baga pinaura. Masasakit, pero siring, waray kuno problema. Diri kuno ini nakakatapon ngada it ayam. Now, kun parte again hit pagtambal, sinisiring nga treatment, again, no? Imposible ini. So, kun pananglitan may-ada outbreak, pareho nahitabo han usa nga barangay dida Abuyog, it paagi na la ini, kay basi makontrol, nagamit an sinisiring nga zoosanitary measures. Ginpapatay iton mga apektado nga baboy, no? Kataliwan, ginlilimpyuhan hin maupay, gindi-disinfect it lugar, it tangkal, kon diin iton nga baboy nga apektado nagtikang. Kataliwan, ginbubuhat na tracing ngadto it iba liwat. Ginkwa-quarantine it iba, o an tinatawag ito preventive, no? Quarantine o kaya preventive culling para diri magsarang. Nagtikang ini, siring pa naton dida han aton hirimangro, mga naglabay nga aton mga programa gihapon. Tikang lagi ini hiton mga sagmaw nga apektado an surok hini nga pagtaga-virus, hini African swine fever. So, delikado kon matutubong ka it im baboy nga mga sagmaw it surok, no? Kay kawawa, pastilan. Ngangadtuan gud hin. Tapos, kon it imo negosyo, nagbababoy ka, maapektuhan ngani it usa, agi daw kay madagmit ito magpakatapon. Huwad, pastilan. Goodbye, it im puhunan. Kawawa naman. Oy, maupay nga oras, maupay nga aga it aton mga, ada mga uma yana, may-ada mga hayop. It iba dida siguro, may mga manok. O, baga atindirin maupay, ha? Patubuan ko hin maupay. Kay para kita baga may ihawon. Pagpapasyada ngada huron, baga daw ka sumasiring, "Budoy! Ita adto at man, o, nga sunoy, nga baga sunoy-sunoy, nagpipinanbukod man, nagpipinanusik, birahi na gud, baga hatok-hatoki na gud ito, kay tibuay." May paglagyan, baga duro man kuno hin kasarawayon. Adto pa nga usa, o, nga usa, o, nagpipinansyapol. Kuan na gud, areglara na gud, kay para tibuay baga pagtarangkaan ta lugod iton. O, may pa lugod iton pagpulsan. Uy, nanumdom kita mga pagpulos, ha? Di ba nanotisya naton han una nga mga adlaw nga mismo an Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, eh, nagpagawas ini hin bag-o nga ira mandar. Sige pa basi baga panhigamitan, pagpulsan. Baga ginpakalma, oo, ginpahurhuklan an sinisiring nga age restriction ha mga lugar nga ada sirong hiton Modified General Community Quarantine o kon MGCQ. Lugar tutugotan an kabataan edad 10 ngada 14 anyos nga makagawas. Kay di ba dati, ano? Dati, kuan la adto, 15 anyos yana, pwede na 10 anyos. Oo. Pero ubos 10 anyos, diri pa pwede. Tinikangan niyan nga Pebrero 1. Mismo nag-confirm ini an spokesman hiton Interagency Task Force nga hi Secretary Harry Roque. Kay siring niya, based on recommendation, dapat kuno i-relax iton age-based restriction para mga lugar nga ada sirong hiton Modified General Community Quarantine o kon MGCQ. Pero, nasiring hi Secretary Roque, it mga local government units naman, ginaagda nira nga i-adapt in pareho nga relaxation hiton age restriction ha mga lugar ha sirong hiton General Community Quarantine o GCQ. So, bahala it mga LGU liwat kon aanhon ini nira. Pero, dida ha aton programa, ha naglabay nga Biyernes han gab-i, ha aton programa, Bullseye, ginhisgutan naton ini. damo an reaksyon. Pinaagi hin mga text messages, ano, nga na-agree hira han observation gihapon naton nga waray hinin gamit nga may mga restriction hiton edad para pagpapagawas hiton mga kabataan. Kay bisan ano nga restriction, kay di man hira restricted. Anytime, bisan san-o nga oras hit adlaw o gab-i, nagpapagagawas man ini, baga man la waray pandemic. Hain it problema? Bis pa daw magsiniring it aton mga awtoridad nga may-ada restriction, it mga edad ubos 10 anyos, diri pwede magginawas-gawas sa panimalay. Kitaa na gud, adi nga oras kitaa daw niyo dida it iyo mga lugar. Labi na kay damo it lugar nga waray kuryente. Kitaa daw niyo, hain kabataan pupuro ta, ada gawas miminuruglay. Oh. Ano man it buot ipasabot ito? Salit mas natuo pa ako hit praktikal nga solusyon ni DOH spokesperson Maria Rosario Vergeire. Ano niya siring ha usa nga media forum? As long as we continue to implement and comply with the minimum public health standards, kahit anong age ang lumalabas, as long as compliant tayo, we are protected. Tama. Bis da iton mga gudti pa kabataan, bis da iton kalagsan na. Basta masunod la kita han sinisiring nga minimum public health standards, harayo kita malakbatan hiton sakit. Bis ano nga sakit, labi nga pagta COVID-19. Pero bisan may restriction, age restriction, kon diri kita nagsusunod, amo la gihap nga istorya. Panhialakbatan la gihapon kita hiton sakit nga pagtaga COVID-19. Ano ngani kon ining kuya nga mga kuan, mga health standards? Ara kay amo gad la gihapon ito. Social distancing, panhunaw, pagsulot hin face mask, ngan kon adi ka pampubliko nga lugar, sulot kan face shield, ngan an eksakto nga kasul-ot. Di ba? Amo man la ito it solusyon. Otherwise, di kita matatalwas hini nga pagtaga COVID-19. Ini la gihap ini. Diri ini mabulag ha aton. Diri ini maharayo ha aton. Magkakasasakit ngan magkakasasakit man la gihapon it urog, labi na diri natuod. It malabad ito kay samtang iton iba ha aton, duro iton pangarit, duro intawon iton paghinirot, it iba di man naghihirot. Salit adi nga naghihinirot, bis kon haros napipilpil na it pagtinago, natatapnan la gihapon, kay an iba nga sulod balay nira, kiag, nagawas, pagbabalik ha balay, it tsinelas, it sapatos, durudiretso ngadto ha sakob. Diri ginhuhukas ha gawas. Di ba? Tapos, paglusol ha balay, kon it kaptan, remote didto, o kon it laptop niya didto, ira didto, PC, o ano nga magamit ha balay, di pa ngani nanuhunaw, nagpipinanngapot na didto. Sus, Ginoo ko. Di ba? Duroy la. So, dapat kita ngatanan, kita ngatanan maghinirot. Kay kon usa la it naghinirot, it iba diri ay, waray hinin kataganos, di kita matatalwas. Salit iton OCTA Research, di la it ira naundang pagmonitor. Sige it ira monitor. Continuous it ira monitoring. Labi na kay, aron niyan na, ginpahuklan an restriction, gin-relax an restriction hit edad. So, nababaraka hira nga bangin na la kuno humataas, dumamo it kaso hiton COVID. Mismo ini ginluwas han Professor Guido David. Oo, nga taga OCTA Research. Kay ira na ito naabatan, dida ngani mga katirok, didan Pasko, bag-o nga tuig, Jesus, kay di gud ngahaw naubos. Nahataas iton mga kaso iton COVID-19. Kon may-ada mga activities nga nagkakadaramo tawo, kita na la kamo didto ha Bacolod. Nakanotisya kamo hadto, di ba? Nga may-ada didto, bag-o pa la nga gin-abrihan nga beach resort, agi daw. Kay nagrakyan mga kabataan didto, saragyaw, waray mga face mask, nagdurugkot an sarayaw, agi daw. Nasiring nira didto mga authorities, ay papaimbestigar nira. Ada kay dapat diri la tubtob in investigation. Kon ano man it resulta it investigation, Labi na kon pananglitan, mismo magsusumat nga talaga naka-violate, pasadhi ito nga bag-o pa la nga abri nga establishment. Amo man la tambal ito kon magtig-a it ulo, di ba? Kay didto ngani ha Cebu, ha? Nanunumdom kamo Cebu, di ba, nagtigaman han Sinulog? Oo. Although may-ada paghugot han pagtigaman mismo han activities, pero may-ada gud iba nga waray gud magpapugong. May-ada didto nira nadiskubrihan nga nagdumara hin Sinulog live band didto nira IT Park ha Cebu, didto ha Barangay Apas. Oo. Waray sumunod an ginpatuman nga health protocol. Dida hin una nga Domingo, January 17. So mismo an ira Deputy Director for Operations, si Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, nagsumat ha mga reporters sa usa nga press conference nga gin-andam na nira or ira na ginsampa an mga kaso kontra han tag-iya, manager ngan branch manager han ira resto bar didto nga naka-violate. Ngan an pira hadton iba pa nga mga establisimento nga subject gihapon han Oplan Bulabog han pulis. Ira na ginkasuhan. Por lo menos tulo nga individual an ira siya pinangasuhan. So, dida han Miyerkules, Enero 20, ira na ito ginsun-ad didto ha Prosecutor's Office han Cebu City. Totoo gud man, ano. Kakuri kon baga may nagpipinasaway. Kay it malabad ba, ano? Kay bisan iton pangasuhan, kay manmamaton man la ito, kon pira iton multa, pira, ano't penalty, ano't sirot, magbabaton man la tira. An marasa kay an sakit, nakagsarang na. Di ba? Di naton dapit, di ba may mga sugad ini nga sitwasyon? Pero danay diri ini napapansin kay ano, diri man nga tanan liwat nga oras it mga awtoridad nakaglilibot-libot. So, adi ni aton iton katawhan, kon paunan-o kita, mabulig gad it aton mga authorities nga ipasamot ha ira, ipaabot ha ira nga natatabo ini didi ha at mga lugar. Dida lagi naton programa han Bullseye, han nakalabay nga Biyernes han gab-i. May-ada mga info nadangat aton. An urog, ano, nadangat Dagami, Burauen, iba nga mga lugar ha Leyte, nagsusumbong an katawhan nga didto kuno ira, bisan ngani kuno iton kapitan, waray puro face mask. Naghuhurungkot mga tawo, waray mga face mask. Ada kakarsadahan, kabataan, nagmumuruglay. Pero actually, diri la iton dida ha iyo. Kon haros ngatanan mga lugar amo ito. Kay ano nasusugad man ito? Kay natural, an mga opisyal nga hintuinan nga amo iton bumulig panginano, ngan pagsaway, pagsita, pagpaundang hit dira sa mga gawi, otro man la it nga mga sarawayon. Di ba, amo it problema? Ayaw la kita paghinarak-rayo lagi. Ha Tacloban na la nga Tacloban, hin kadangot sarawayon pastilan. Hingan na naton lagi nahingadnan, usa ka beses, dida lagi ha Naga-Naga, Barangay 71, dida ha Naga-Naga, Tacloban, partikularmente dida ha City Home Subdivision, may-ada dida mga Bombay nga nangungukoy. Mga sarawayon, numero uno nga mga sarawayon. Ako, maintindi pa ako nga diri naka-face mask kon aada la it ira libong, di ba? Kuan la ba, aada it ira may balay, aada it may libong, o kaya magawas kadali ha karsada ka may ginkuha la, may ginpurot, o kaya nanilhig. Pero kon napipinamasyada na, nagwo-walking kay kuno parte it ira baga exercise. Adi ha karsada, leading tikadto may San Gerardo Heights, ito nga karsada nga, kon tikang ka National Highway, adi didi hiton may harani hiton Toyota. Tisulod ngadto ha may San Gerardo Subdivision, may-ada dida karsada nga baga access road, mga siguro 200 to 300 meters it kahalaba. Aada hira nagbibinurubaktas. Mga idaran pa gud it urog nga mga Bombay, nga waray gud iton pastilan, bis na man la kuritas ha irong or ha baba. Sige ito pinaso-paso dida. Waray mga barangay officials nga nagpapakasita nga hira it mas may kapas. Kay kumbaga pareho ha aton nga ordinaryo it mamulupyo, bangin kami karagwa hito kon kami it magsita. So, sana, ano, sana, it aton mga, kay, sus, it barangay hall, gin-iinagi-agihan ka mga Bombay nga waray mga face mask. Ada mismo iton barangay hall it Barangay 71 dida ha Naga-Naga. Adi ito nag-iinagi-agit nga mga Bombay nga waray mga face mask. Diri ginsasaway it mga barangay official. Siring pa Tagalog, anong meron? Anong meron sila? Ano it may-ada nira nga diri hira nasasaway? Ba naman nga trabaho, ano? Siring pa nakimbat hiya, nakakaduda. Alayon gad bali ito, kay maupay kon hira-hira la ngahaw ito magpapatapon-tapon. Bahala hira. Pero kon magpapakaangyan ngadi hiton ha aton, labi na kita nga mga Pilipino, labi na't mga kabataan, kairo. Kon gusto nira, suluhon it nira, magpatangab-tangab hira't nga ira mga simod dida, tibway. Hira't magpatapon-tapon, diri hira magpakaangyan hit iba. Di ba? Baga makangaralas ka danay daw sugad ito nga sitwasyon ba nga damo ito nakita nga mga awtoridad, diri nababaro hira pagsaway. Totoo. Butangan, ano. Anay ha, ayaw pagtukal it aton taramdan. Bullseye. Bullseye ka dida, Kuya Rindo. Nalilipat ka, no? Leyte, kumusta ka? Kay Domingo ini nga adlaw. Pamati ko, ginugutom ka na ada kuno. Okay na, karon to na. Balita aton taramdan. Leyte, kumusta ka? Magpapadayon, human an laktod nga pahinumdom. Pormal nga gin-inagurahan an 762 meters nga concrete paving ha Sub-Basin Circumferential Road ha Barangay Barayong, Sitio Kauswagan, ginpundohan han Department of Interior and Local Government Unit o kon DILG han probinsya hiton Leyte. Ginpundohan hin 10 milyon han Kapitolyo tikang han IRA han probinsya. Samtang ongoing pa liwat an pira nga karsada han Barayong nga ginpundohan naman han DILG. Sumala kan DILG Representative Reyna Bardillon, an infrastructure project an ira asset ha local government unit. An karsada in usa nga access pagalura social services, health services, ngan damo pa. Proud nga ginsumat ni Bardillon nga an Palo ha ilarom han administrasyon ni Mayor Remedios Martin Petilla in number one nga LGU implementors han PMGP program hiton DILG. Ginsumat naman ni Governor Migs Petilla an Palo sulod ha top 40 out of 1,500 nga municipalities ha bug-os nga nasod pag-abot hiton development. Target ni Governor Migs Petilla nga karsadahan tikang Barayong nga karsada gawas ha Santa Fe, Leyte nga agianan, pananglitan mahimo ini magigin potential tourist attraction site an mao nga karsada. Gin-congratulate ni Mayor Martin Petilla an taga-Barayong ha pagpanguna kan Kapitan Jun Dolina dungan han pagpasalamat han DILG ngan kan Governor Migs Petilla han pagdonar han mao nga proyekto. Para han LGU han Palo, Mira Cabilos Veridian. Mahuman ginblessingan an two-story building nga pormal naman liwat gin-turn over an bag-o nga outpatient department building o kon OPD ha Leyte Provincial Hospital, namumutang ha Candahug, Palo. May-ada ini 1,961 square meters, 10 nga wards, usa nga information counter, usa nga nurse station, an lobby ngan waiting area ngan usa nga pharmacy. An OPD building ginpundohan han Department of Health o kon DOH Region 8, panuyo makahatag hin primary health care services, diri la ha Leyteños kundi Samareños, kundi an probinsya han Leyte pinaagi kan Governor Dominic Petilla, gin-iimplementar na an Universal Health Care Law o kon RA 11223, libre nga serbisyo panlawas. Para han LGU han Palo, Mira Cabilos Veridiano. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang aking puso'y mayroon nang laman? Sana'y nalaman ko na darating ka sa buhay ko, di sana'y naghintay ako. Ikaw sana ang aking yakap-yakap, ang iyong kamay lagi ang aking hawak, at hindi ka niya ay nararapat sa akin, at siya ba'y dapat ko nang limutin? Nais kong malaman. Padayon kita naton pagkarusa naton tarabdan. Leyte, kumusta ka? Yana nga adlaw hiton Domingo. Ani kita ha DYVL Action Radio, nababatian gihapon ha IBC 6 ngan ha Idol Radio. Siyempre, kausa la gihapon niyo, Kuya Rindo, Rindo Lagonoy. Ha ngaran gihapon naton partner, kan Ma'am Martin Petilla, sugad man kan Governor Mick Petilla, lalawigan han Leyte. Kumusta, mga Leyteño? Hain man kamo nga mga lugar yana, bisan gawas it lalawigan han Leyte, ipapaabot an pangumusta ha iyo ni Governor Mick Petilla. Hinaot unta kuno ada kamo maupay nga kahimtang yana. Ba man it lalawigan han Leyte, padayon naniniguro an aton gobernador, magin mahimyang, magin hapsay it aton dinhi kabutangan, ha luyo hiton padayon nga epekto hiton pagtaga pandemic. Pastilan gud man ini nga pagtaga pandemic. Pero diri ini rason basi umundang it operation it gobyerno, it pakabuhi it mga adi ha pribado nga sektor, pero makuri man kuno kuya it pakabuhi yana. Balita. Pero ano man, makuri man it baga mag-inukoy, ano? So, kayod gud, kayod, as in kayod. Ba man iton Supreme Court yana, kayod gihapon nira. Kay di ba, may-ada ginsun-ad nga petisyon an kampo ni Bongbong Marcos. Ano man, an ira dida electoral protest, an contest ini ha butnga ni Bongbong Marcos ngan ni Vice President Leni Robredo, kay diri man kontento hi anay Senador Bongbong Marcos nga napirdi hiya ni Vice President Leni Robredo. So, amo ito nga nagsampay hiya hin reklamo. It yana, dinangat na ngadto ha PET o Presidential Electoral Tribunal. Ini nga tribunal, kasangkayan, it nalingkod ini, amo mismo it mga miyembro hit Supreme Court, an mga justices. Pero baga siring nira, naabat kuno hira nga mga diri hira kampante. Ngan baga naiistorbo hira han nagin pitad ni Solicitor General Jose Calida nga binulig or binunyog hiya han motion to inhibit nga ginpasaka ni Bongbong Marcos hito nga pagtaga electoral protest. Siring ngani hin Supreme Court, dida pa November 2020 nga ira resolution nga it sayop nga baga panan-aw ni Marcos ha ira, ha korte lugar, gindugangan pa ini, kumbaga ginsakyan pa mismo han SolGen. Baga nakakaistorbo kuno ini. An Supreme Court, dida hadto nga Nobyembre nga ira resolution, nag-deny, kumbaga nanunumdom kamo, gin-deny an motion to inhibit case ni Marcos kontra han Lead Associate Justice Marvic Leonen, dida hito nga ira protesta. Hi SolGen Calida liwat, nagpasaka an iya kalugaringon motion pag-inhibit, mga pira la ka oras kataliwan nga buhaton ito ni Marcos. Ha luyo nga nasiring hi SolGen Calida nga, waray, iba la kuno it nga akon. Mga waray kuno kami hiton baga coordination. Pero an Supreme Court nag-question kay ano nga ikaw, Calida, ig-i-involve, igdadabi iton Office of the Solicitor General ha usa nga pribado nga kaso. Pareho hito ini nga vice presidential electoral protest. Dida an usa nga motion nga kun haros carbon copy han ginpasaka, gin-file ni Marcos. Jesus, Jesus, ano. So, iton Supreme Court, ba, diri maya magpapagawas ito hin show cause order unta kontra kan Calida. Pero siring kan Justice Leonen, ay na la ito. Ay na la kuno kita ito pagpinagawas. O, pabay-i na la kuno iton. So, amo, ira gin-withdraw an show cause order kontra kan Calida. Kay dida an resolution, an Supreme Court nagsiring, "Aw, sige, kun amo kuno ito, ma-focus na la kami hiton merits hiton protest yana." Kay ikaw, Justice Leonen, nag-suggest nga iton aksyon ni SolGen Calida, based iya statement nga kuno na-act hiya como People's Tribune, baga diri ada nahalulugar. Kay hi Justice Leonen, kun manunumdom kita, naatubang ini hin impeachment complaint didto ha Kamara de Representante, nga ito nga impeachment complaint kontra kan Justice Leonen, gin-endorse liwat han nakalabay nga Disyembre han patud-igsiya pa ni Bongbong Marcos, nga amo hi Congressman Angelo Marcos Barba han Ilocos Norte, han ira second district. So, baga nagkakaburubalighot ini nga sitwasyon, ano? Kay an Supreme Court liwat nag-warning kan Calida nga ayaw, Budoy, baga pag-invoke it imo posisyon nga masiring ka it imo interpretasyon nga People's Tribune. Kay iton standing nga gin-assert kuno ni Solicitor General Calida, kinahanglan i-review hinin maupay. Kay diri kuno ini pwede pag-abusohon nga sinisiring nga People's Tribune hin basta-basta la nga maidadabi nimo it Office of the Solicitor General hin mga private parties. Di ba? Hi Calida, iya iton ginyinakan nga it ira opisina, People's Tribune ini. Pero dapat diri kuno sugad, siring hiton mga kritiko. Labi na kay ginagamit kay basi pagbukuron it mga kritiko o mga tagsusun hiton gobyerno Duterte. Now, siring liwat an Supreme Court, ira ginpapahinumdom hiton Office of the Solicitor General nga ira na hiya ginsumatan han una pa nga hinay-hinay ikaw, OSG, pagsusulod hin mga appearance ha Supreme Court kay nakakapawurok ini nga imo trabaho. Now, it Supreme Court yana nagde-deliberate hini nga kanan Office of the Solicitor General ngan an kanan Commission on Election legal briefs. May tungod lagi hito nga, di ba, didto ha Mindanao, nag-alegar ikaw, Bongbong Marcos, nga may-ada didto tulo nga mga lalawigan ha Mindanao nga may-ada gud didto kuno tinuyaw hin eleksyon. May-ada fraud nga nahitabo. So, siring liwat an Office of the Solicitor General, iton Supreme Court, kinahanglan nira ig-annul. Pwede kuno nira makag-annul han piniliay hito nga tulo nga lalawigan nga ira ginque-question. Kon pananglitan, makaabat it Supreme Court nga may-ada gud man fraud dida han eleksyon. Kay kon pananglitan, gagaran ito nga argumento ni Calida hit Supreme Court, mangangahulugan nga mai-eliminate, mawawara an mga botos tikang hito nga tulo nga lalawigan. Therefore, mawa-wipe out liwat an lead o abante ni Vice President Leni Robredo. Ma-wipe out ngani, karuyag sidngon, magdadaog ikaw, Bongbong Marcos, komo Vice President. Pero kon manunumdom kita liwat, an COMELEC o kon Commission on Elections, dati ira na gin-junk, ira na ginburong an ngatanan nga petition for failure of election hito nga tulo nga lalawigan didto ha Mindanao. Pero siring liwat han COMELEC nga mag-iba, ha? Mag-iba iton failure of election ngan iton annulment of election. Kami kuno ha COMELEC, tapos na an amon pagtagad hito nga protesta or hito nga pitad nga i-declare failure of election didto. So, ira kuno ito gin-junk nga petition. Yana, ha Supreme Court, kay nalingkod hira as PET, Presidential Electoral Tribunal, it ira didto, gagamiton nira it ira power, an sinisiring annulment power, kay basi masabtan kon kinahanglan ba gud man magkaada hin annulment of election. So, separate it sinisiring nga failure of election ngan it annulment of election. Failure of election, aadi ito didi ha province hiton COMELEC. It pag-determine hiton annulment of election, aadi ha Supreme Court, komo hira iton PET. Kay masugad ngani ito, ada, magbabaryable. Pakpak it mga supporter hito ni Marcos. Salit, diri pa matatapos la turno ni Vice President Leni Robredo, baga diri pa hiya namumurayaw hito. Kay ada gin-iinaswangon pa hiya ni kuan. Iinaswangon pa hiya ni Bongbong Marcos. Kay di daw pastilan. Pamati ko, hi kuan lagi, hi anay President Donald Trump han Amerika. Baga nakatuon ada ini dinhi ha Pilipinas. Kay di basta nga dena, diri pa gud hin-uulian ikaw, Trump, nga perde hiya ni President Joe Biden han Amerika. Kay siring kan Trump, sus, may fraud han eleksyon ha Amerika. Puro-puro gihap nga tono dinhi ha Pilipinas lagi. Didto kuno ini nga estado, Jesus, grabe an panlisbot, grabe an tinuyaw hin eleksyon. Pareho la kay Pilipinas nga mga akusasyon. Salit nagsaramok na hira didto. Amo gihap ito dinhi ha aton. It mga supporter ni Marcos, supporter ni Robredo, nagkakahisog-hisog, agi gihap iton. So, dapat gud man iton Supreme Court, komo PET, Presidential Electoral Tribunal, magpagawas na kun ano gud it ira desisyon, ano gud it ira tindog hini, ano gud it ira magigin sirot. May-ada ba gud man nahitabo nga linisbutay an piniliay didto han tulo nga lalawigan ha Mindanao? Kay kun may-ada, hala, tibway iton mag-urundang. Masamok man kuno ini, di ba? Adi maeleksyon na liwat. It mga tawo, mapili na liwat. Totoo, basta pag-abot it eleksyon. Bisan ko baga danay ak baga nalilipungan ba, siring ko, ini nga gahom, ano, pagpili hiton mga magririndi hit pamunuan hit gobyerno, malokal man o nasyonal. Iginsul-ot ini han aton batakambalaod ngadi aton nga mga pumipili, kita nga mga elektorado, kita nga mga tawo. Dimalas la han aton mga framers han aton batakambalaod, ngan dimalas la han aton batakambalaod, kay kita nga pinanul-otan hito nga poder, ito nga tunay nga poder, diri maaram gumamit han poder. Alang pa man ngatanan, pero urog it at kinikita, diri maaram gumamit hiton nga poder pag-aabot it eleksyon. Kay ano? Inuurog man it at mga kita dida it kwarta. Ay ako, sus, nakadamo na kita igkahibalag hin mga istorya. Nagkakahurhurong ko nga, danay kita mga nangangalas pagpinamati. Kay ano? O, paro yana, ma-eleksyon na 2022. It namumurma na yana it mga tigsiring. Nagkakauristorya, nagkakahurhurong ko dida mga burubarangay, kun diin nga mga katirok. Uristorya na kun hin-o it ira mga manok, hin-o it ira mga kandidato, hin-o it ira pamumutusan. Ano it konsiderasyon? Kwarta. Di ba? Kwarta. At kay ano nasiring ako nga kwarta? Kayo, mga uristorya, masiring. Hi kuan. Inin, mga kandidato. Oo. May iton kwarta. O, di kwarta daw lago, tinduluwas ano. May iton kwarta. Ang umilob hiya kan kuan nga kwartahan, milyonaryo. O, di ba? Kwarta daw, kuan ano. Talagsa ka la makabati hin masiring nga, hi kuan, mga kandidato. Oo. Ano man, inin maaram ito. Maaram ito magdumara hit kuan, pamunuan. Ano man, nakakuan ito, nakaeskwela ito. Mga tuha ito nga tawo. Talagsa it sugad ito. Ngan worst, bisan kon panaglita, may sugad ito nga istorya. Pag-aabot at aktual nga burutusay, bisan adi nga usa nga kandidato, tuhay, tungayod, maaram, ngan may-ada maupay nga plano para it iya bungto, syudad, lalawigan, distrito, it nasod. Jesus, Ginoo ko. Waray. Diri na ngangadtuan kay ano. It pinapaurog hit ak mga kita. Again, diri ngatanan, ha. Kwarta. Di ba? Ha nasyonal, urog it ginbabasihan, popularity. Di ba? Amo ito nga may mga artista nananaog. Diri man pagkuan, pagsusun it mga artista. Kay damo it mga artista nga may mga pulos. Damo it mga artista nga talaga nananarabaho, ngan mag-upay manarabaho. Tatagan ta kamo mga example hin mga artista nga na-perform hin maupay. Labi na yana. Kitaa hi Isko Moreno. Hadto Isko Moreno, gintitinamay la ito pagkonsehal niya. Ginraraog-daog la ito didto ha konseho han Manila. In fact, may panahon hadto nga nagtuok ito Isko Moreno. Kay gintamay niya mga kaurusa nga mga konsehal, nga mga abogado, mga professional. Alagad an usa kay nag-ineskwela. Ano? Nag-vice mayor. Hasta na mayor na. Hin-o an maaram hito? Diri hi Isko Moreno. An mga taga Manila, mag-aram mamutos. Amo ito tak sinisiring. Although artista hiya, pero kay maaram nga klase hin artista, ngan may-ada niya maupay nga plano para han Manila, nakita ito han mga taga Manila. So, ira ginbutusan, o, nakita man kamo na ano natatabo Manila. Gin-aayad hin maupay ni Isko Moreno. Kataliwan ito baga pagpabay-i, kataliwan ito baga pag, sus, Ginoo ko, Erap Estrada. Waray. Nababoy in Manila, niya panahon, di ba? Isko Moreno yana, iba, iya pagdumara. Di ba? Adi hi kuan. Richard Gomez, hiton Ormoc, okay ta kamo kan Richard Gomez. Han una, nagkinandidato hiya, ka-congressman na adto, ka-senador, waray gud ngangadto, eh. Yana, nagkandidato ka mayor. An mag-aram mamutos nga mga taga-Ormoc, ginbutusan ni Richard Gomez. Diri isyu an masiring nga, "Okay, di man taga dinhi." Di ba? Tagalog ngani ito. In kato man nakaasawa la hin taga-Ormoc. Pero di man taga dinhi. Diri ito isyu an mga taga-Ormoc. Nakita nira mga taga-Ormoc nga ikaw, Richard Gomez, maupay nga tawo, ngan upayon pagdara, pagdumara it Ormoc, kita kamo it Ormoc. Isus, it Tacloban, pwera Santos la, nababay-an na it Ormoc. Di ba? Inalakangan na kita. Paspasay it pag-ursa it Ormoc. Kay ano? Maupay, maaram magdumara hi Richard Gomez nga usa nga artista. Nanunumdom ba kadto kan Nawara Dolphy? Ginpipinakandidato, ginpipinirit pagkandidato ka senador. Ano an siring ni Dolphy? Waray problema. Sigurado ak nga madaog ako. Diri iton imposible nga magdaog ako ka senador. Pero anay, pagdaog ko, mag-aano ak didto? Maupay hin duro nga pulong, maupay hin duro nga pahayag, di ba? Nagpakatotoo la hiya. Di modo kamo dida nga namamati yana. Paminsar daw kamo hin maupay, labi na it mga tigsiring. Panumduma niyo hi Dolphy. Waray problema it pagdaog, mananaog kamo kay may mga kwarta kamo ha iyo lugar. Kwartahan kamo, mga milyonaryo kamo ha iyo mga lugar, poderoso kamo. Di ba? Damo it iyo mga goons, damo it iyo, sus, Ginoo, mga tawo. Pagdaog, magdadaog kamo. Pero anay, pagserbisyo, magseserbisyo kamo tuhay. Mababaro kamo pagserbisyo, agi, pamati ko tak mga kita. Di ba? Ayaw intawon pagbabuya it iyo lugar. Diri kay mangaranan ka la nga mayor, kontento ka na. Ayaw. Ipakita nga talaga, mayor, ngan maaram ka magdumara nga mayor. Diri kay tanga. Diri kay pagtitinawaan ka tikang sini mayor. Mga mayor, di ba? Kay di ka maaram magdumara. May-ada kilala nga mayor pastilan. Alang pa man. Baga, istoryahon intawon ini hiya. Ginoo ko. Naistorya ko na gani ha iyo kangina, di ba? Ano man na di? Nga parte ngani han. An iba nga mga bungto nagkakahurigos na, parte hin pagta COVID-19. Oo, testing didto, testing dinhi, panghinaan an mga mulupyo nga diri makasulod an COVID ha ira lugar. Set, pag kuan didto, himo didto hin mga checkpoint, tapos panghinaan nira mga authorities ngadto ha barangay, kay bangin may makasulod nga may dara nga COVID. Adi na, ngatanan mga bungto, kuan na, nagkakahurigos. Usa ka beses, nakaabat in usa nga itaas nga opisyal, nga anay daw kuno. Didi ini nga bungto, baga, waray man kinakakarawat kuno hin impormasyon kon nag-inaragno didto. Katapos it adlaw-adlaw kuno nga nahanunotisya, labi na ha DYVL, may positive didi nga bungto. It sapit nga bungto may-ada. Pagkakabuwas, an sapit nga bungto may-ada, an sapit nga bungto may-ada. Kay ano kuno ini nga usa nga lugar, waray man report. As in, waray. Waray gud positive. Ano natatabo didto? Panginanwata daw kuno. Pag-meeting kuno kita didto, kita nga mga mayors. Ada halipot nga istorya, nagmiriting hira didto. In the guise nga baga ma-host la didto lugar hin meeting. Pero an purpose hiton opisyal didto, para makita nira ano gud problema, kay ano namingaw it nga bungto. Adi na, ginpakianhan an mayor. "Mayor, kumusta dinhi ha bungto? Kumusta it COVID?" "Ah, waray kuno, sir, problema. Waray kami dinhi positive." Sumiring an opisyal. "Waray gud kamo positive, kay waray ngani kamo thorough testing. Ano it problema? Kay ano di kamo nakagpa-test?" Dida na. Nagsumat na hin tinuod an mayor. Kay diri ngani hiya maaram kon ano an paggamit han pundo. Pag-utilize hin pundo, parte hit nga pagtaga COVID-19. Jesus, amo la ini an problema. Di sumiring an opisyal nga mayor, ano sa nga mayor? Tudloy daw hi Mayor kuan, kun aanhon, ay bungto, kun gin-ano nimo. Ano, salat nga mayor nga gintukahan, tawagan na niya tawo didto ha iya bungto. I-email na gud an aton formula dida para makasubad didi hi kuan, hi mayor. Amo la. Amo na ito, kay ano? Di lagi maaram. Ngan kun di ka maaram, dapat mamakiana ka. Kay nabubutang alanganin itim bungto, itim lugar. Di ba? Jesus, pastilan Ginoo. Adi. May project daw hit ira lugar. Ginsidngan usa nga konsehal, may-ada kita hini, Mayor, feasibility study nga talaga feasible ini nga project aton. Oh, feasible ito. Waray problema kay. Anay, may-ada kita feasibility study. Pakitaa daw kami feasibility study. Ah, waray, okay na ito. Kuan ito, pwede ito. Tindog kita hini nga merkado, hini nga terminal. Feasible ito. Inaaruan hin feasibility study. Ngan apenas mahabaro, apenas maka-distinguish hit AIP, ha? Annual Investment Plan, ngan hit actual nga budget. Jesus. Well, ako na kasi ako. Ha usa ka parte, diri gad intawon niya sayop. Nakadi han mga botante. Katuyo nga iyang ginpili. Amo it sinisiring, kay mga 2022 na, kita nga manmirili, pili gad kita hit maaram magdumara. Ngan kun diri gud pamaaram, pag-ingada pwesto, nagtutuon. Di ba? Para mahibaro. Para ba kan Isko Moreno? Nagtuon. Pero it iba nga makita, kun ada na pwesto, the more nga diri nagtutuon, basta kay mangaranan la hira nga mayor, mangaranan la hira nga congressman, mangaranan la nga gobernador, mangaranan la nga kun ano dida nga adat pwesto. Bis nganit, kakonsehal, maaram kamo. Usa diri ordinaryo nga trabaho, pagin konsehal, legislator ka gud. Jesus, kadamo tak mga kilala, Ginoo. Makuri na la. Simpa makuri na lagi istorya, pero giistorya ko. Di la gud man ak mangaran. Nagkakalalagas na la, binalik-balik pagin konsehal. Di ngani maaram maghimo hin ordinansa. Kangaran-ngaran la nga konsehal. Jesus, Ginoo ko. May vice mayor, haroy, otro liwat. Hasta nga dayana, di pa ngani maaram hit mga basic rules hiton parliamentary procedure. Ginoo ko. Adi nakilala liwat. Inala ito. Balita, no? Kay amo ta sinisiring nga, total mamimili naman la kita. Mga pagpili gad kita hit mapupulsan naton eksakto. Iba it, otro ta, ha? Iba it pagpili ngan hit pagdaog hin kandidato ngan hit pagserbisyo na. Kay it iba, oh, hi kuan tam, kay maupay makisama, waray question. Pero panumdom kamo kon panerbisyohan na, di na iton tataga pakisama. Trabaho na iton nahimangrawan. Kapag inanuhon nimo it maupay makisama, kon pag-abot ha serbisyo, pulpul. Pag-abot ha serbisyo, bulok. Di ba? Pag-abot ha serbisyo, di maaram. Hin-o it kairo, sige daw. Di ba? Waray iton question masing, maupay kay madagmit, baga pakiistoryahan. Waray it question. Baga madagmit pakiistoryahan. It question na, didi na it panerbisyohan. Kon mag-aano. Di ba? Pasensya, napag-uusapan lang kay siring pa, di naman maiha, maeleksyon na. An aton, baga pagpapukrat gad, kon baga mamumukrat hin eksakto. Ita't mga kasangkayan dida. Kay, it Pilipinas, hinlalakaangan na kita. Ita't mga amyaw nga mga nasod kay tungod dinhi aton mismo, kita nga mga pumipili. Damo ka beses intatagan kita hin higayon chance hit aton mismo batakang balaod nga gamiton nat it aton poder ha eksakto nga paagi it pagpili. Pero otro-otro, otro-otro, balik-balik, pag-abot eleksyon, dili gihap kita nanhihibaro. Hain gud it problema? Ano gud it problema? Kay ano nasusugad kita? Ida ini. Ano, kalawas? O kumbaga, nahitatapnan na la kita? Ita adi nga iba nga otro liwat. Nadadaog na kita hiton, it iba dida nga kwarta na la it hinangad. Di na naghunahuna it kabubuwason it pamilya, it kabubuwason it ira lugar. Di ba? Bueno, dako pa nga panahon ta it baga pag-iistorya hini, labi na kon baga tikaharani na it eleksyon. Ay la kamo kasumo. Oo, pagbabalik-balikon naton ini, tubtob nga it pagpakasantop gud naton ini eksakto. Kay dapat magin responsable kita ngatanan. Pareho it aton pagin responsable nga kita makalikay, maharayo hiton pagtaga-COVID-19. Permanente ikmat ha, panumdom ni pirmi ha aton taramdan, Leyte, kumusta ka? Siring ni Governor Mick Petilla, importante an social distancing, importante an paghunaw pirmi, importante an pagsul-ot hin face mask ha eksakto nga kasul-ot. Ngan mas maupay kon doblahan pa ngani hin face shield. Ada kay Domingo nga adlaw, ay kita kalimot paningba. Okay? Bis kita mag-inano, ay gud kuno kangalimot paningba kay Domingo nga adlaw. Ada, sugaron ta la ini aton pagkaurusa han aton taramdan, Leyte, kumusta ka? Salamat, ha, salamat ha pag-urusa. Kami didi, nagpapasalamat ha pagsubaybay. An aton mga kaurusa didi engineering. Didi kanda Rafi, hira Glenn, hin-o pa ta adi, hira Marlo, didto liwat ha IBC, kanda Pare Lindo. Oo. Ngan ha ngaran gihapon, siyempre, an aton partner, kan Ma'am Matin Petilla, ngan siyempre kan Governor Mick Petilla, in kausa niyo ngan permanenteng kakausa ha taramdan, Leyte, kumusta ka? Kuya Rindo, Rindo Lagonoy. Maupay nga Domingo nga adlaw ha aton ngatanan. DYVL, Voice of Leyte. Ang salita ng Diyos mula naman sa Pangalawang Kronika, "At kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng